Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, akompaña husi Inspetora Jerál AIFAESA, inaugura edifísiu foun AIFAESA nian, Kobe House, inklui lansa mós website, no fahe sertifikadu rekoñesimentu ba funsionáriu AIFAESA. Serimónia ne'e rasik realiza iha edifísiu AIFAESA IP, Matadouro, Dili, sesta-feira ne'e. Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas afirma, ho edifísiu foun ne'e, bele akomoda funsionáriu AIFAESA nian, ne'ebé durante ne'e servisu maka'as iha terrenu. No tempu badak, sei reabilita edifísiu rua, iha Tibar no Dili, ne'ebé sei kompleta ho laboratóriu teste ai-han. Portantu, ho lansamentu website, bele ona reforsa kapasidade institusionál, no moderniza sistema AIFAESA nian. No plataforma dijitál ne'e sei permite AIFAESA bele hakbesik liután servisu AIFAESA nian ba sidadaun sira ho transparénsia. AIFAESA marka tan pasu ida ne'ebé maka atu bele fortalese liután instituisaun ida-ne'e ho infraestrutura Kobe House ne'ebé mak ohin inaugura. Ao mesmo tempo, lansa website, fó sertifikadu rekoñesimentu ba iha funsionárius AIFAESA tomak, no mós lansa plaka AIFAESA nian. Kobe House ida-ne'e ita utiliza fali ba funsionáriu sira ne'ebé maka durante ne'e servisu iha Tibar. Iha edifísiu Tibar, ne'ebé maka edifísiu ne'e iha tempu badak sei halo mós reabilitasaun ba laboratóriu ai-han nian. Importante tanba ita agora atu adere tiha ona ba WTO, ba ASEAN, kritériu ida iha nasaun ida-ne'e maka tenke iha laboratóriu ai-han. AIFAESA atu servisu ho responsabilidade tomak, atu bele proteje direitu konsumidór sira. Tanba ita-boot sira mós haree katak moras hadaet komesa aumenta beibeik. Bele mós ida-ne'e produtu husi ai-han ne'ebé maka estragadu ona, espiradu ona, ita-nia populasaun, inklui mós ita sira-ne'e la hatene, ita konsumu, i moras ne'e mai daudauk ona. Entaun, seidauk tarde ba ita atu servisu hamutuk, atu bele proteje ita hotu-hotu nia direitu, liuliu atu bele hamenus risku ba iha saúde públika. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay apresia ba Inspetora Jerál ho funsionáriu sira ne'ebé durante ne'e hatudu ona servisu ho seriedade. No governante ne'e husu ba AIFAESA atu kontinua servisu tuir lei no regulamentu ne'ebé iha, hodi kontrola sasán sira, hodi asegura atu labele prejudika ba konsumidór sira-nia saúde. Para fó parabéns ba imi ekipa tomak iha AIFAESA, hotu-hotu ne'ebé servisu furak, di'ak tebes. AIFAESA ikus-ikus ne'e sai naran boot. Naran boot no sila dia. Naran boot sanda siatin. Ba taka ema nia toko sira, ba bongkar ema nia brás sira. Ba haso'i fali ema nia be masin-midar sira ba tasi. Tanba sá mak soe? Tanba hahán sira, masin-midar sira ne'ebé mak expire. Rai ona tinan ba tinan. Halo sulak oioin, oioin, oioin. Kahur tiha ho antigu nian. Ida foun nian tau ba hamutuk. Balu metan, balu mutin. Imi la'ós hetan parabéns husi de'it ba nonu governu. Mezmu ke masyarakat, komunidade, nune'e mós internasionál sira. Doutora Odete mesak labele halo buat ida. Nia bele halo sasán sira-ne'e ho di'ak tanba imi hotu nia apoiu. Ne'e maka ita dehan servisu ida kuandu di'ak, kuandu organizasaun ne'e di'ak. Organizasaun di'ak de'it labele kuandu la iha lideransa ida maka bele lidera ho di'ak. Rezultadu ne'e di'ak hanesan agora. Gaba mak gaba hotu ona. Ita halo ba, gaba tiha ba, aban hotu-hotu dehan, ita agora hebat loos. Timor gosta hanesan ne'e ka lae? Ó gaba uitoan, nia haluha an tiha. Ne'ebé fó hanoin ba imi, servisu nafatin, tuir lei, regulamentu ne'ebé mak AIFAESA iha. Ikusliu, konstrusaun ba edifísiu AIFAESA foun ne'e durante fulan lima nia laran, ho orsamentu 2024 nian, hamutuk dolar 126.000. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.